Hello sati bhai khan, I hope apni khan sob bhal asila. To moi mola vlog te kunba notun ase koile morom se subscribe kuri dibi, follow kuribi, aru video ke kiman pare share kuri dibi. Aji la video to bishi important ase, morom para skip nokura sai dibi. Etia India Pakistan bishi biya para jhamela hoi ase. Etu karne etia Pakistan khan tu India ke effect kuribo karne cyber attack kuribole bishi bisari ase. To ajikali to sob bacha khan kobi, dangor manu kobi, mobile tu chui thake. To mobile te notun kunba apps khan aise koile morom para tate click nokuribi, aru bacha khan ke bi apni khan la bacha khan ke bi apni khan alert kuribi, mobile te khilile bi notun kunba sati bhai khan para apps pathai le bi, nohoile bi notun kunba apps aise koile to etu te click morom se nokuri dibi. To tahan cyber attack kuribole bishi bisari ase. To ami khan video to kiman pare apni khan la sati khan ke, family member khan ke, group te hoile bi share kuri dibi. Aru etu cyber attack to bishi danger ase. Tahan kote kote bi blast kuribo pare. Etu karne morom se video to kiman pare share kuri dibi aru nije hushar thakibi. Mobile to sob chui thake, bacha, chutu chutu bacha khan koile bi ajikali kotha kobo napara bacha khan ke bi mobile lage. To olop hushar thakibi apni khan. Etia to jhamela chuli ase, ketia ki hoi jabo kobo napare. To ami khan sob manu nije hushar thakibo lage. Aru morom se sob manu khan pratna kuri thakibi. Ami khan Nagaland te to eneka eku effect ahibo nadibo koina. Nagaland te ekla nohoi kena sob alak state hoile bi eku effect nohobo karne, peaceful para thakibo karne pratna kuribo lage. Sob manu prayer request kuri bi magi di ase. Sob manu pratna kuri thakibo lage. Aru morom se bacha khan ke ekdam alert kuribi, bishi hushar thakibole. Ki ki apps khan hoile bi hoi, chokra khan hobi, ki ki khan hobi, eneka biya apps khan bi sai thake, etu karne olop din karne to morom se eneka eku nokuri kena mobile to cholai dibi, notun apps khan ki ki aise koile etu click nokuri dibi morom se. Etu apni khan ke request kuri ase, aru video to kiman pare share kuri, moi kina video banai ase koi dibi, aru bacha khan ke ekdam hushar thakibo karne. Etu etia bishi jhamela chuli ase, apni khan sob jani ase, ketia kote ki hoi jabo kobo napare na, etu karne morom se etu video to kiman pare share kuri dibi koina apni khan ke etu request kuri ase.